Medios de transporte. Medios de transporte de tierra. La bicicleta, la bici. La motocicleta, la moto. El coche. La furgoneta. El autobús. El camión. El tren. El metro. Medios de transporte de agua. La barca. El barco. El crucero. Y medios de transporte de aire. El avión. El helicóptero. El cohete. Cuando hablamos de medios de transporte, utilizamos el verbo ir y viajar más la preposición en. Voy en coche. Viajas en autobús. Vamos en bici. Viaja en avión. Van en moto. Pero hay algunas excepciones. A pie. A caballo. Vehículos para situaciones de emergencia. La ambulancia. El coche de bomberos. Lugares relacionados con el transporte. Aeropuerto. Puerto. Estación de autobuses. Estación de tren. Y estación de metro.